Tänasest kuni järgmise esmaspäevani toimub üle-euroopaline HIV-testimise nädal, mille eesmärk on rõhutada, et HIV-testimine on loomulik ja tavaline kõigile, kes seksuaalselt aktiivsed ning ei tea oma seksuaalpartneri HIV-staatust. HIV-positiivsete arv Eestis on hinnanguliselt 6000 kuni 7000 inimest. Käesoleval aastal on Eestis HIV-diagnoositud 200 inimesel, neist Tallinnas 123. Kahjuks on see niimoodi, et järjest rohkem ja rohkem nakatutakse heteroseksuaalsel teel ja partnerit ei teata. HIV-testimisnädalal saavad kõik soovijad testi teha HIV-testimis- ja nõustamiskabinetides üle Eesti. Test on tasuta ja anonüümne. Inimene nakkusohtlik alates esimesest tundidest. Aga me soovitame tulla ikka 3-4 nädala pärast, kui verist juba tekivad antikehad. Viimastel aastatel on HIV levik Eestis küll stabiliseerunud, kuid endiselt oleme uute nakatumisjuhtude sagedusega Euroopas kõrgemate seas. 2020. aastal teist aastat järjest Malta ja Läti järel kolmandal kohal. Euroopa Liidu keskmine oli sel aastal 3,3 uut HIV-juhtu 100 000 inimese kohta. Tänapäeva ravi võimalused on väga head ja inimene võib elada oma elupäevade lõpuni täiesti tervelt, saada terveid lapsi ja nad on pidevalt arstide järelvalve all, et elu läheb paremini edasi. Aga ainus viis teada saada ongi ainult testimine. Endale sobivaima testimiskoha kontaktid leiad veebilehelt hiv.ee. 1. detsembril toimuva ülemaailmse AIDS-päeval saab tasuta testi teha ka valitud Benu apteekides. Kui vastus on positiivne, siis meie labor ta on esmane labor. Ja me määrame antikehad, vaatamata sellele, et väga suure spetsiifilisega. Aga ikka me saadame referentslaborisse. Ja ainult referentslabor, mis asub Lääne Tallinna keskhaiglas, ta annab lõppdiagnoos, et ta on positiivne. Pärast patsient lihtsalt läheb nakkushaiguste arsti juurde. Täna algas 2023. aasta Tallinna kaasava eelarve ideede hääletus, kus kokku osaleb 114 linnast endi poolt välja pakutud algatust. Pirita linna osas saab sel korral hääletada näiteks mõtte poolt, mis näeb ette Pirita silla ümberkujundamist kalameeste sillaks. Seal võiks olla kalameeste jaoks paigutatud ridvahoidjad. Me tahaksime, et siin oleks väikene selline automaatkiosk, kus saaks vaklu, ussikesi, tonkasid, mida vaja. Ja loodetavasti kasvataks see nii loodushoiu, keskkonna kui ka selle kodukandi sellist väärtust ja mõtestatust nii kohalike kui ka mitte kohalike elanike jaoks. Lasnamäe linnaosas läheb selle aastal hääletusele 11 projekti. Linnaosavanema Juljanna Jurtšenko sõnul on selle korra ideed kas rohelised või praktilised või siis mõlemad kokku. Näiteks soovitakse rajada Vormsi parki lugemispaviljon. Meil on seal mitmeid rohealasid pakutakse arendada, on mitu mänguväljakut valikus, mida soovitakse jällegi kas uuendada või midagi juurde saada. Hääletusel loeb iga hääl, sest ideede elluviimiseks on vaja ületada poolt häälte miinimumpiir. Kui Lasnamäel peab võidu idee saama vähemalt 1500 häält, siis Kristiines, Nõmmel ja Pirital peab võitmiseks saama vähemalt 500 ning Haabersis, Kesklinnas, Mustamäel ja Põhja-Tallinnas vähemalt 1000 häält. Kesklinnas püüab hääli putuka paviljoni mõte. Et ei oleks selliseid tühjalt seisvaid igavaid pindu, vaid bussipeatuse katusele saaks panna taimed, mis oleks väga hea linnaõhule, oleks ilus vaadata, aga mis kõige tähtsam aitaks kaasa linnas liigirikkuse säilitamisele. Kaasava eelarve hääletusel saab osaleda iga vähemalt 14-aastane Tallinnasse sisse kirjutatud elanik ning hääle saab anda kahele elukoha järgse linnaosa lemmikideele. Järgmise aasta jooksul viiakse neist ellu vähemalt üks hääletusel võitnud projekt. Oma linnaosas hääletusele minevate ideedega saab tutvuda ning nende poolt hääletada veebilehel kaasaveelarve.tallinn.ee. Järgmise aasta kaasaveelarve maht on 1 miljon eurot. Rahvusvahelise jäätmetekke vähendamise nädala jooksul saavad tallinlased taas suurjäätmeid kõikidesse Tallinnas asuvatesse jäätmejaamadesse tasuta ära anda. Tänav on see juba neljas taoline kampaania. Eelmise eduka kampaania ajal toodi mööblit, jalgrattaid, diivaneid, laudu, riiuleid, madratseid
kardinaid ja kardinapuid, suuri lillepotte ja riidenagisid. Nii kevadel suvel toimunud nädalate jooksul on kordades ja kordades rohkem kui tavapäraselt toodud suurjäätmeid ära. Suurjäätmed on väga lai mõiste, seal on katkisest jalgratast, katkiste suuskade ja võib-olla siis lõhutud mööblini. Sellele lisaks on jäätmejaamad avatud igal päeval. Paljassaare, Pärnamäe, Rahumäe ja Pääsküla jäätmejaamad on esmaspäevast reedeni avatud kella 2 päeval kella 7 õhtul ning nädalavahetustel kella 10 hommikul kella 3 päeval. Jäätmetekke vähendamise nädal on aga pühendatud tekstiilile. Minulgi hetkel on seljas näiteks 2 riideset, millest ühte olen ise nõelunud ja teisele on ka väike lapp peale pandud ja täiesti võimalik need kasutada selle asemel, et ära visata. Jah, täna on tõepoolest poodi minnes keeruline osta paljusid asju ilma pakendita, kuid on olemas juba ka nii mõnedki pakendivabad poed, kuhu on võimalik oma siis anumaga kohale minna ja tõesti ilma pakendita osta neid. Korraga võetakse ühelt elanikult tasuta vastu kuni 3 kuupmeetrit suurjäätmeid, ehk kogus peab mahtuma ühe sõiduauto järel haagisesse. Isiku tuvastuseks tuleb kaasa võtta ID-kaart või juhiluba. Jäätmejaamade lahtioleku ajad ning informatsiooni kõikide teiste jäätmete üleandmise kohta leiab kodulehelt jaatmejaam.ee. Kadrioru lastemuuseum Mia Milla läheb uuest aastast remonti, et tulla tagasi uue ja värske püsiekspositsiooniga. 2009. aastast lapsi rõõmustanud sisustus on kulunud ja oma aja ära elanud. Uus saab olema ka hariduspsühholoogide ja laste endi kaasabil kujundatud ja sisustatud ning räägib ka erinevatel teemadel. Sisemaailmaruumis saab avastada meeli, välismaailmaruumis aga kogeda linnaelu ja tööleminekut. Fantaasiaruum on jäetud avatuks fantaasiale ja tulemas on ka üks meeletuba. Seal me räägimegi, et kuidas sa tunned ennast siis, kui sa oled kuri või tülis või vihane. Et sa saad kogeda seda kehaliselt, panna oma pea mustadesse aukudesse, kuulata, kuidas sul kohiseb, viliseb, silmades sähvib, aga juurde pakume kohe ka lahendusi. Uue ekspositsiooni ehitaja sõnul ei ole eesmärk luua teadmiste laegast, vaid pakkuda lastele emotsioone ja panna neid loovalt mõtlema. Sest see ei ole koht, kus oleks museaale. Siin on mõned üksikud museaalid, aga muuseumi nimede kannab, seega tuleb nagu mõelda, mis teda eristab mängutuast ja mängutuast eristabki just see sügav sisu, mida muuseum siin mõelnud on. Tallinna linnal on plaan järjest uuendada linnamuuseumi filiaalide ja püsiekspositsioone. Eelmisel aastal sai uuendatud Vilde püsiekspositsioon. Loodud on ka uhiuus Kalamaja muuseum ning töö käib Kikendi kööki kindlustuse muuseumi ja Undi ja Tamsaare muuseumidega. Tahaks uskuda, et see hoogi rauge, et me saame tiiru peale Tallinna linnamuuseumit püsiekspositsioonidele, millest mõned paraku on juba olnud kujul, nagu me neid täna näeme juba üle paarikümne aasta ja see viga tuleb ära parandada. Mia Milla senist ekspositsiooni saab aga nautida veel selle aasta lõpuni ning rahustuseks kõigile pisikestele ja suurtele fännidele olgu öeldud, et senised publikumagnetid nagu sajandi vanune kassaaparaat ja vürtspoe vitriinkapid leiavad oma kohaga uuendatud muuseumis, mis peaks valmima 2024. aastaks. Tallinna linnamuuseum sai 85-aastaseks ja ühe sünnipäeva sündmusena korraldatakse nüüd Tallinnas giidiga trammituure. Lähme vaatame ka, mis me täna Tallinna kohta õpime. Tramm on traditsioonidega igati väärikas ja keskkonnasõbralik liiklusvahend, mille ajalugu Tallinnas ulatub tagasi 1888. aastasse. Just siis alustas tööd linna esimene hobutrammi liin marsuudil Vanaturu kael Kadriorg. Trammituur viis aga Telliskivist Kadriorgu ja tagasi ning selle vältel rääkis giid olulisematest hoonetest, mida trammiaknast näha ning nende ajaloost. Kadriorus tehti ka väike jalutuskäik, et uudistada majade vahele peidetud ajaloolist punkrit. Kas teie teate, kus asub Kadriorus minu seljadega olev teise maailmasõja aegne betoonpunker? Kui ei tea, peate tulema ka trammituurile. Suure tõenäosusega on see punker siis, mis on ehitatud teise maailmasõja ajal, siis Saksa okupatsiooni ajal Saksa välipolitsei ülemale Martin Sandbergerile. Tuuride sari ajalugu läbi trammiakna viis mööda looklevat trammiteed mööda ka Kadrioru vannimajast, mis on kahjuks lagunema jäetud.
Nukras seisus muinsuskaitsealune hoonekompleks aadressil Narva maantee 80 ootab juba aastaid ümberehituste korda tegemist. See on üks viimaseid märke Kadrioru hiilgeajas, kui Kadriorg oli kuulus supeluspiirkond. Hästi palju kinnistus see, mida juba teada olid saanud ja see vannimaja Kadriorus ja et jätkuvalt mõõdetakse Viru keskuse juurest ikkagi Tallinnast kauguseid teistesse linnadesse. Et väga huvitav oli igatahes ja väga soovitaksin kuulata, aga kõigil neid, kes arvavad, et nad niigi kõike teavad. Meie oleme nüüd selle väikese ajaloohuvilise seltskonnaga lõpetanud oma tuuri Kadriorust Telliskivisse ja tagasi. Aga kui teiegi soovite osaleda trammituuril, siis teadke, et iga kuu on selline võimalus. Vaadake ainult Linnamuuseumi kodulehte. Nädala vahetusel avati 4 Tallinna liuväljakut. Vanalinnas Mustamäel, Lasnamäel ja Nõmmel. Meeleolukas sündmus tõi kohale hulgas ärasilmseid ja rõõmsameelseid uisuhuvilisi. Võib öelda, et seda hetke oldi juba pikalt oodatud. Kuidas siis üle pika aja taas siin uisutada oli? Väga mõnus oli, et see mõned krobetad kohad olid, aga muidu oli päris okei, kui olid juba kaua uisutanud siin. Ja. Siin on inimesed, siin saab uisutada ja siin on õhtuti väga lõbus käida perega. Ma arvan, et see on selline tore viis, kuidas nagu stressi maandada, nagu uisutamine ja selline hästi lõbus nagu aja viitmise viis. Ja see muusika on väga tore, et siis kui on nagu jõulumuusikaga. Kas sa käid iga aasta siin Vanalinna uisuplatsil tavaliselt? Jaa, väga palju käin. Mulle meeldib, et kui ma tulen siia õhtul, siis see on väga ilus, aga seal on nagu päris palju inimesi. Ja siis nagu ei saagi hästi uisutada, kui nagu terve plats on täis. Aga see on lahe just, jah? Jaa. Kui Mustamäe liuväli asus varasemalt Vilde spordipargis, siis alates sellest hooajast saab uisutada hoopis uuenduse läbinud Männipargis. Nõmmel avati uisuväli juba varasemast tuttavas Nõmme gümnaasiumipargis ning Lasnamäe uisusõbrad on oodatud eelmisel sügisel rajatud Tondiraba pargi liuväljale. Linna haljasaladel tegutsevad uisupargid on osutunud väga populaarseks. Viimasel talvel tehti 4 liuväljale kokku üle 113 000 külastuse. Neist enam kui 40 000 olid kooligruppide külastused. Selle hooaja liikumistundidesse on registreeritud juba ligi 30 000 õpilast, enamik neist Vanalinna liuväljale. Eelmine aasta käisime klassiga väga palju, väga kena ja väga ilus koht õhtuti ka veel. Õues on küll vist natuke ikka teine emotsioon uisutada. Ja kindlasti. Pileti hinnad on samad, mis eelmisel hooajal. 1 tund uisutamist pealinna uisuplatsidel maksab 6-9 eurot. Lastele ja seenioritele kehtib sooduspilet 4-7 eurot. Müügil on ka soodsamad perepiletid.